أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, уггаре хьалха сайга а, цул тӀаьхьа шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхерарца, АллахӀ Делан дозанаш лардарца. Вайн билггал дӀахаа деза, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхернарг бен ялсамане чу гӀург ца хилар. И АллахӀ Дала Шен шоралла стигланаш а, лаьтта а хилла йолуш йолу, и хаза хин йолуш йолу ялсамане, шена чохь цкъа бӀаьргина а доцуш адаман, цкъа лерехь хезна а доцуш, цкъа дагадеана а доцуш, тамашийна, чӀогӀа цецваккхур волуш а, хаза хин долуш долу ниӀматаш шена чохь долуш, АллахӀ Дала кечйина, хазйина хилла йолуш йолу ялсамане, АллахӀ Дала йийцинчул тӀаьхьа аьлла-кх: «أعدت للمتقين», муттакъинашна кхоьллина ю шуна ша-ша аьлла. Цундела оцу ялсамане чу даха хьакъ хила а, оцу ялсамане чу даха а вай дуьнен чохь дехачу замангахь а Делах кхоьруш а, Делан дозанаш лардеш а, Къуръан Ӏамо гӀерташ, суннат Ӏамо гӀерташ а, вай хьелаш нисдан гӀерташ, вайгара цхьа гӀалат даьлча а, сихонца тоба деш, АллахӀ Деле гечдар доьхуш хила дезаш ду-кх вай. АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала оцу ялсаманенгахь мелла а вайн лакхара даржанаш даха АллахӀ Дала сутур дойла вай. Шена Ӏибадат дойтийла вайга АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يتقبل الله من المتقين». Баккъала а, Шех кхоьруш хилла болчаьргара бен Ша къобалдеш вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ӏибадат дойла цара, сагӀанаш лойла цара, кхидерг дойла цара, Шех кхера а кхоьруш, Шена муьтӀахь болчу Шен лайшкара бен Ша къобалдеш вац боху. Цундела тахана вай деш хилла долуш долу Ӏибадаташ АллахӀ Делах кхоьруш дан дезаш хилар, АллахӀ Делах массо а хьолехь вай кхоьруш хилар вай декхар ду шуна, хӀунда аьлча вай Делах а ца кхоьруш дина хилла долуш долу ламаз а, вай Делах а ца кхоьруш лелийна хилла долуш долу кхидолу Ӏибадаташ а вайгара АллахӀ Дала къобал ца дан вайн кхерам бу, нагахь санна вай Делах кхоьруш ца хилахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерачарах дойла вай. АллахӀ Делах кхоьруш хилла болуш болу нах кхана долчу къематдийнахь, тахана вай хӀокху чохь ма-хиллара, ша дерриш шен кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьесапана дӀагулдийр долуш ду вай. ТӀехь цхьа а бедар йоцуш, когах цхьа а мача а йоцуш, суннат а даза, АллахӀ Дала ша дерриш шен дӀахӀиттор долуш ма ду вай. АллахӀ Дала дай хьесап дойла вайна оцу дийнахь. АллахӀ Дала дай хьесап дойла вайна. Оцу дийнахь дӀахӀиттинчу хенахь АллахӀ Дала Шен цхьа лайш кӀелхьарбогӀур болуш бу, царна кхерам хуьлуьйтур бац АллахӀ Дала. Уьш гӀайгӀане хуьлуьйтур бац, уьш кӀелхьарбогӀур болуш бу. Уьш муьлш бу, хӀай бусалба вежарий? Хьо нохчи ву, хьо хӀун аьдинарг ву, хьо хӀун аьдина тайпанах ву, хӀан-хӀа, хьо хӀун аьдина тӀаьхьенах ву, хӀан-хӀа. АллахӀ Делах кхоьруш хилла болуш болу нах бу АллахӀ Дала оцу дийнахь кӀелхьарбогӀун берш. АллахӀ Делах кхоьруш хилла болуш болу нах. Дала Къуръан чохь боху: «ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا». Ша а, Шех дуьнен чохь кхоьруш хилла болуш болу нах а оцу жоьжахатенах кӀелхьарбогӀур бу, биснарш а гонашка а эгна, дуьнен чохь зуламаш деш хилла болуш болу нах, дуьнен чохь бохамаш беш хилла болуш болу нах, дуьнен чохь нахана юкъахь боьхалла, ирчалла яржош хилла болуш болу нах, дуьнен чохь Делан дозанаш ца лардеш, Делан дозанаш лардеш болчарна зуламаш деш хилла болуш болу нах а гонашка охьа а эгна, оцу жоьжахатен чохь буьсур бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дала оцу жоьжахатех лардойла вай. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала кхоьллина хилла йолуш и ялсаманега ирс оьцун деш, юха а тӀаккха а боху вай АллахӀ Делах кхоьруш хиларш бу шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «تلك الجنة نورث من عبادنا من كان تقيا». И ялсамане, Ша кхоьллина хилла йолуш йолу и ялсамане, Ша хазйина хилла йолуш йолу и ялсамане, Ша хьаьнга ирс оьцуьйтур ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша оцу чу балон берш муьлш бу, Ша и ялсамане хьанна кхоьллина аьлча, дуьнен чохь Шех кхоьруш хилла болчарна, дуьнен чохь Шен дозанаш лардеш хилла болчарна, Ша веза а везаш, Шена муьтӀахь хилла, Ша веза а везаш, Шена Ӏибадат дина болчарна, цаьрга ирс оьцуьйтур ду Ша цаьрга. Царна дӀалур ю Ша ялсамане, царна кхоьллина ю Ша ялсамане боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъду, хӀай бусалба вежарий, дуьззина ийман хилар, цхьа а хьоьгара гӀалат ца далар, иза хир долуш дац. АллахӀ Дала гӀалат долуш а, къа долуш а, иштта заьӀап кхоьллина ду вай. Къадарх Дала Ӏалашбина элчанаш а, пайхамарш а, АллахӀ Делера цара хьакхачош хила долуш долу дин тӀехь, вуьштамма дуьнен чохь долуш долчу хӀумангахь а, дуьнен дахарехь кхечахьа вицвалар, кхидерг, кхидерг эцна хилар ца бина уьш, дисина долуш долчу хӀумангахь вай санна а догӀмаш ду и пайхамарш. Амма АллахӀ Делера цара дӀакхачош долу дин эттехьа, гӀалат балурх АллахӀ Дала Ӏалашбина уьш. А вай, а, бусалба вежарий, вайгара къа а дер ду, вайгара гӀалат а дер ду, вайгара цхьацца ледарло а ер ю, делахь вай декхар хӀун ду аьлчи, сихонца дохкодовларий, АллахӀ Деле гечдар дехарий. Деле хьестадалар, цул тӀаьхьа дика Ӏибадат дан гӀерташ, ша Ӏибадаташ деш, ша цул хьалха латийна хила долуш долу къа, и хӀуъа дина дӀадаккхеш, дӀадаккхеш, АллахӀ Далла хьесталуш, дика Ӏибадаташ дара, иза вай декхар ду-кх. АллахӀ Дала кхоьллина ма ду вай догӀмаш, вай кхоьллина Делан халкъ ду вай. АллахӀ Дала кхоьллина Делан халкъ ду вай. Эцу АллахӀана хаьаш ду вай моццул собар ду а, вай моццул а вайгахь ницкъ бу а. АллахӀ Дала: «وخلق الإنسان ضعيفا», вайга ала ма аьлла. Адам ша даьӀахк кхоьллина ду ша. Цуьнга собар а ца хуьлу, цуьнгахь кхидерг а ца хуьлу, кхидерг а ца хуьлу, даьӀахк ду адам. АллахӀ Далла хаьаш ду ша кхоьллина хила долуш долу халкъ, цуьнан хьал муха ду. Цундела АллахӀ Дала вайгара къа а дер долу дела, вайгара цхьацца ледарло а ер йолу дела, АллахӀ Дала вайн дохкодовла некъ битина, бусалба вежарий. Дохкодовла боху АллахӀ Дала. Дохкодовла а, шен къинхетаме сатаса некъ битина АллахӀ Дала. И тобат некъ дӀа ца чӀаьхна сийлахьчу АллахӀ Дала хьоьгара къа ма даьллинехь, хьо жоьжахатен чу гӀур ву кхидӀа, хьан цхьа а агӀо боцуш, эцу хьоле ца даьхна, иштта ца дина вайн АллахӀ Дала. Мел къа дийлийла хьоьгара, мел дукха къинош дуьйлира хьоьгара, дохко волийла хьо, АллахӀ Далла тӀеверзийла хьо, цул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат цӀанйойлахь, АллахӀ Дала гечдина карор ду хьуна. АллахӀ Дала къинхетам бина карор ду хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхойкху вай, хӀай бусалба вежарий: «والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه». АллахӀ Дала ша шен ялсаманин кхойкхуш ву боху вайга. АллахӀ Дала ша ялсаманин кхойкхуш ву. Ялсаманин Ӏибадат дайша, ялсаманин чу даха Ӏибадат дайша, эцу ялсаманаш дан бахьанаш а леладай, шен ялсаманаш хьадуьйла боху сийлахьчу АллахӀ Дала, иштта шен къинхетаме а кхойкхуш ша боху АллахӀ Дала вайга, бусалба вежарий. Иштта кхечу хьадис къудси долуш долу хьадисангахь боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «يا عبادي», аьлла-кх Дала, хӀай сан лайш аьлла. ХӀай сан лайш, «إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا». Шу дийнахь шуьгара къинош дуьйлушехь, шуьгахь дийнахь, буьйсанна шуьгара къинош дуьйлу, ша шу къинош гечдеш ма ву ша, гечдар деха шега, хьастой тӀедерза шена, ша шуна гечдийр ма ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала вайга. Цундела, бусалба вежарий, цхьанне АллахӀ Дала гечдийр дац, Дала и ялсамане чу вохуьйтур вац, иза жоьжахатен чу вохуьйтур ву ала бакъо яц вай. ХӀунда аьлча хьо мел дика Ӏибадат деш валахь, хӀара стаг билггал ялсамане чу гӀур ву ала агӀо бац вай, я и стаг мел гӀо ваьлла валахь, мел галваьлла валахь, и жоьжахатен чу гӀур ву ала бакъо яц, хӀунда аьлча ялсамане луниг, жоьжахатен чу вохуьйтуниг АллахӀ Дела ву. Цундела мел дукха къинош дийларх, им боьха хӀума яра ца бохуш, вай декхар хӀун ду аьлча, хӀуъа дина и стаг эцу къинойх юха муха воккхур вара те? Цуьнан хӀун далур дара те? Иблис кара вахана ма вай иза. Иблисо Ӏехийна цхьана агӀор дӀавига ма вай иза, Делан лай ма вай иза. Цуьнан хӀуъа дина а, эцу къадарх схьаваккха гӀерташ къахьега дезаш ду вай. Вайна юкъахь иштта къа деш, дӀалелаш хила болуш болу нах а, уьш кӀезиг бу, вай царел иттуза дукха хилчи, вай дерриге а и стаг эцу къадарх кӀелхьарваккха гӀертичи, вайна и ваккха а лур вара, вайна и нисвалур вара, амма вайгахь ледарлонаш, вай ледар хилар бахьана долуш, вай цхьа стаг нисвина, нисван вай сутара ца хилар бахьана долуш, вай ийманаш гӀийла хилар бахьана долуш, и стаг тесна а вуьту вай, цуьнца бала а ца хуьлу вай, шен чу ца деачхьана а, кхин тӀе эцу галваьлла хила волуш волчунна а, Ӏеса лелаш волчунна кхин тӀе гӀийбат деш дӀадоьлху вай. Вай декхар хӀун ду? И стаг хӀуъа дина нисван гӀертар. И цхьана а агӀор хьайн нис ца валлахь, я хьуна тӀекхочехь и вацахь, доӀа де цунна АллахӀ Деле: «Я АллахӀ Дела, хӀара хьан лай иблисо тилвина ву хӀара. Я АллахӀ Дела, нисве ахь хӀара, хьаверзаве ахь хӀара», – бохуш, доӀанаш дан деза вай, бусалба вежарий, ва вовша иштта вай доӀанаш дахь, цунах доккха беркат хир долуш ду шуна вай. Амма цхьаъ галваьллачу хенахь, цунах сагӀа оьрсаш нагахь санна вай дӀалелахь, вай дакъаза девр долуш ду шуна, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Адам дакъаза даьлла ду шуна, нагахь санна уьш вовша диканиг олуш бацахь, диканиг хьоьхуш бацахь, вочун вовша нах бух бетташ, вониг вон ду олуш бацахь, и нах хӀаллакьхилла бу», – боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела вай хӀаллакьхилла вайна ца лаахь, вай хӀун дан деза аьлча, вовшах тасаделла, цхьа жима разваьлла хила волуш волу стаг кхето гӀерташ, ца кхеталахь цуьнан доӀа дина а, тӀаккха нисван хьовса деза, къахьега деза вай цхьатерра, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дела ву гечдеш верг. Цхьанне гечдийр дац ала мегар дац. «ومن يغفر الذنوب إلا الله». Мила ву боху АллахӀ Дала, Ша воцург къинош гечдан? АллахӀ Дела ву къинош гечдеш верг. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу боккха къинхетам хӀун бу хьуна аьлча, оцу АллахӀ Дала вайгара къинош дуьллушехь, вай хьакъ ма ду оцу АллахӀ Далла Ӏибадат деш доццушехь, оцу АллахӀ Далла хьакъ ма ду хьесталуш вай доццушехь, хӀетте а АллахӀ Дала тӀаккха Ша гечдийр ду шуна, Шена тӀедерза гечде, тоба де бохуш, АллахӀ Дала Шега кхойкху вай, бусалба вежарий. Къинхетаме ву АллахӀ Дела. Ша кхоьллина хила долуш Шен халкъ вайца кӀеда-мерза ву и АллахӀ Дела, бусалба вежарий. Оццул кхин доккха ниӀмат хӀун ду хьуна аьлча, хьоьгара къа ма даьллинехь АллахӀ Дала, тугӀа лаьттах ца вохуьйту хьо, я сийна цӀе хьала ца латайо хьуна, АллахӀ Дала хӀетте а хьо Шена Ӏеса ваьллашехь, ахь дуккха латийначехь, АллахӀ Дала хьоьх бинчу къинхетамна тоба дийр дац те, нислур вац те олу АллахӀ Дала, оцу меттехь хӀаллак ца во хьо. Цундела, бусалба вежарий, лахахь вай ма-аллара, АллахӀ Делах эхь хета деза вайна. АллахӀ Делах вай эхь хетий, валлахӀи, дерриге а къинош вайн гена довр долуш ду шуна, дерриге а къинош вайх дӀакъастар долуш ду шуна, АллахӀ Делах вайна эхь хетахь. Сийлахь волчу АллахӀ Далла чӀогӀа дукха деза вай Шена тоба дина тӀедерзар, вай Шега хьестадалар. АллахӀ Дала хьоьгара къа даьллера аьлла, АллахӀ Дала хьо тоба дина, хьо Шена тӀе вирзичхьана и къинош гечдо хьуна, хьо хьеставелчхьана. Бусалба стегера къа хьан дера ма ду, къа ца долуш вайх цхьа а хир ма вац вай юьхьа ма-аллара. Делахь а бусалба стеган куц муха ду хьуна аьлча, муха ву хьуна аьлча, муъмин стаг иза дера ву, шегара къа ма даьллинехь, дохко вуьйлуш, АллахӀ Деле, ма вон далийти аса хӀара къа, ма йоккха ледарло ялийти аса, ма доккха эхь ду-кх, Делах ма доккха эхь ду-кх. Оцу ламаз дан, оцу хьалха, Далла хьалха сужуде ваха эхь хеташ, оцу хьолехь хила везаш ву муъмин стаг шегара къа ма даьллинехь. Мунепикъ стеган хьал муха ду хьуна аьлча, мунепикъ стеган хьал дер ду, вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен мер тӀе цхьа моза хиъна, и моза къахкийначулца кхин шек ца валар, шегара диллина хила долуш долу къиношех. ВаллахӀи, иштта нах вайн юкъахь бан ма бу. Ша мел доккха къа дича, шек дӀа ца бовлуш. ХӀара хьарам ма ду аьлча, баша ца беш цхьа нах. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала хьалаш долу оцу хьоле довларх. Иблисо хаза нехан санна, гена дӀабига нах бу уьш. АллахӀ Дала юха шен дине юхаберзабойла уьш. Дала Къуръан чохь боху вайга, бусалба вежарий: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Тоба дейша, тӀедерзайша, дерриге а къинош хьадитте, хьан тӀедерзайша шена, ша шуна гечдийр дара, ша шуна къинхетам бийр бара, тӀаккха шу декъала хир дара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сигарка узуш волчун йитахьа Делан дуьхьа сигарка аьлча, и сигарка йита а ца лаьа. ХӀун яздина деш волчун Делан дуьхьа, хьайн Делан дуьхьа хӀара боху Ӏад бита аьлча, иза а ца лаьа, цхьанний хӀума а ца лаьа, вайн ялсамани еза кхуьнан, бусалба вежарий. Иштта хила ма ца хуьлу. АллахӀ Делах эхь хӀитта ма деза, Дела реза воцу хӀума Ӏад дита ма деза. Дала хьайгара лоьхуш долчун тӀеверза хьажа ма веза. Цхьа жимма бахьанаш деличхьана, валлахӀи, вай цхьа жимма оцу АллахӀ Далла тӀе некъ бинчул тӀаьхьа, вайн дукха хӀумма оьшуш дац шуна, АллахӀ Дала вайн гечдийр ду шуна, шен къинхетам бийр бу шуна, массо а цамгаршах вай АллахӀ Дала лардийр ду шуна. Сийлахь волу АллахӀ Делан карахь ма ду ша дерриге а. Стигалара тӀадам охьабуш ма бац АллахӀ Делан Ӏилманца бен. Цхьана а дитте цхьа а гӀа охьадуш ма дац АллахӀ Делан Ӏилманца бен. Цундела АллахӀ Далла бохбиларца, АллахӀ Дела вай хьуьнал деш ву шуна, вайга хьоьжуш ву шуна, вайга ладугӀуш ву шуна, оцу АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀитта дезаш ду шуна. Цундела кхидолчу хӀуманна цхьана а хӀуманна шек дӀадоцуш, вай лардеш, вай Ӏалашдеш, вай кхоьллина АллахӀ Дела вуй хууш, шек дӀахила дезаш дац вай, бусалба вежарий, вай Ӏибадат дан деза, вайна даиманна хин йолуш йолу оцу эхартахь и ялсамани яккха гӀерташ, эттехь къахьега деза кху вай, бусалба вежарий. Тахана ахь мел дукха бахам гулбайла ахь, мел яккхий гӀаланаш йойла ахь, ша дерриге хьан вераш дуьсур ду хьуна. Хьо вала ма веллехь, цара вицвина хьо, хьо вицвина, хьан дисина хила долуш долу даьхни, суна хӀоккхул дагӀар, суна хӀоккхул дагӀар бохуш, хьан вераш, хьан даьхни къийса а къуьйсуш лаьттар ду хьуна, хьо эцу лаьттах дӀа а таӀийна, эцу вахкалур ву хьан, тӀаккха эцу чохь ахь дина хила долуш долу Ӏибадат доцург хӀумма хир дац. Цундела, хӀай бусалба вежарий, кхана бохуш ма лела, кхана нислур ву ма баха, «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت». Цхьана а дегӀан ша кхана хӀун дийр ду ца хаьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьана а дегӀан кхана шена хӀун тӀе Ӏоттур ду ца, мичча хенахь дог соцур ду хьан, мичча хенахь хӀун яздина хир, хӀун хила а хуьлуш, дӀалелаш дац, мозий санна охьаюьгуш ма дай вай. Цундела АллахӀ Дала кхане хьоьгахь яц хьуна боху оцу аятангахь. Кхане хьоьгахь яц хьуна, хьо мичахь лийр ву, хьо муха лийр ву, хьо маца лийр ву хьуна хаьаш дац хьуна, цхьана а хӀуманах теша ма Ӏелахьаний, даимана кийча хилалахьаний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь вайга, бусалба вежарий. Цундела вай декхар хӀун ду аьлча, АллахӀ Деле дехар, АллахӀ Деле гечдар дехар. Кхана догӀучу къематденахь АллахӀ Дела АллахӀ Дала хӀора лайшна шай-шай тептарш дӀадолуьйтучу хенахь, и тептарш цхьаболчарна бӀе агӀор, цхьаболчарна аьрру агӀор, букъ тӀехьа агӀор тептарш дӀалур долуш ду. БӀе агӀо тептарш хьаделлаш уьш декъала хиллаш хир бу. И декъала хиллачарна юкъехь а цхьа лайш хир бу аьлла-кх, шайн тептар хьаэцна, хьадоьшу шен тептар бохуш, ирсе хилла дукха, и дукха шен синкъерам бахьа меттиг боцуш, и тептар хьала а айбина, «ХӀауму икърау китаби», хьадоьшу шен тептар бохуш, маьӀ беттар бу аьлла. ХӀай бусалба вежарий, уьш муьлш бу? Уьш дер бу дуьнен чохь АллахӀ Далла хьалха хьесабелларш. Уьш дер бу дуьнен чохь АллахӀ Далла сужуде эгнаш. Уьш дер бу боданашкахь маьждиге ихнаш. Уьш дер бу йовхачу денахь марханаш кхаьбнаш бу шуна. Уьш бу шуна, хӀай бусалба вежарий, мискачу нахана гӀо динаш, закаташ дӀаделлаш, сагӀанаш деллаш бу шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь хьайн тептар хьаделлачу хенахь, хьо ирсе хила лаьаш валахь, оцу денахь хьо воккхаве лаьаш валахь, АллахӀ Деле гечдар дехалахьний. АллахӀ Деле гечдар доьхуш, тобанаш деш хилалахьний боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай, бусалба вежарий. Цундела кхане вайгахь яц шуна, кхане вайгахь яц шуна, бусалба вежарий, хьайгахь хӀун хьал ду хьажалахьний, хьайн дегӀан хьесап делахьний, карор ду хьуна къинош. Къинош доцуш вайх цхьа а вац шуна. ХӀун ду хьажий, Дела реза воцург, элча реза воцург, Дала, элчано хьарам динарг хьайн хӀун ду хьажий, уггар хьалха хьарам дерг дӀадаккхалахьний. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьайга хӀун боху хьажий, АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу амраш кхочушделахьний, нагахь санна, Дала, Делан элчано ма боху, хьо дуьнен чохь вехий, хьо дуьнен чохь волуш хьо паччахь ву хьуна, хьо дуьнен чохь волуш ялсаманин охӀланах ву хьуна, АллахӀ Дала шен къинхетам бийр бу хьоьх. АллахӀ Дала цхьаберш гӀайгӀане хиллачу хенахь, цхьаберш боьхначу хенахь, цхьаберш когаш тӀехь Ӏа а ца белла, гонашка охьаэгначу хенахь, АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀел югур ву хьо, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Бусалба вежарий, АллахӀ Деле гечдар дехалашний, АллахӀ Далла хьалха хьесталолашний, нагахь санна вай Далла хьалха хьесталахь, АллахӀ Деле вай гечдар дехахь, АллахӀ Дала вай дуьне аьтто бийр бу шуна, вайн доьзалш лур бу шуна, вайн белла хила болуш болу доьзалш вайн муьтӀахь бийр бу шуна, АллахӀ Дала вайн делла хила долуш долу даьхнингахь беркат дийр ду шуна. АллахӀ Деле вай гечдар доьхуш, АллахӀ Далла хьалха хьесталуш хилчахьаний, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръано, суннато ма бохху, Къуръано, суннато ма бохху, хӀокху дуьнен чохь цӀена чекхдовлар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀакхелхачу замангахь малайкаша кхаьънаш а бохуш, хьуна ялсамане йогӀун бохуш кхаьънаш а бохуш, ла илаха иллаллахӀ бохуш, оцу АллахӀ Деле дӀадаха шовкъе а долуш, АллахӀ Дала ийман чохь кхалхар дойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.